Helo, dyma fideo 3 ac yn y fideo 3 nawr ni'n mynd i ddangos i chi sut i creu states. Mae hynny'n golygu sut ni'n mynd i dechrau gwneud yr animeiddio. Nawr yn yr fideo cyntaf, sef y fideo 2 yn y series yma, dangosais i chi sut i defnyddio'r brush paint, y rwbr ac hefyd y lliwiau a'r saeth i creu llun ar fireworks. So, dyma'r llun o'n i wedi creu. Nawr, yn anffodus, dyw hwn ddim yn symud o gwbl achos dyw e ddim yn animeiddio. So beth mae angen i ni wneud yw mynd draw fan hyn i states. Nid pages, nid layouts, ond states. Nawr, os ych chi ddim yn gweld states, gallwch chi mynd i'r Windows lan fan hyn ac chi'n gallu gweld mae states wedi dewis. Os dyw e heb dewis, gallwch chi mynd i Windows a wedyn dewis states. Okay? Nawr, beth dwi'n mynd i gwneud nawr? Dwi'n mynd i fynd fan hyn a dwi'n mynd i gwasgu duplicate state. So fi'n gwasgu duplicate state a nawr mae 2 state gyda fi fan hyn. Nawr, eto mae'r 2 state yn union yn peth. Nawr, os ydych chi'n cofio nôl, na gyd yw animeiddiad yw lluniau sydd wedi cael ei newid tamau bach. So beth dwi'n mynd i wneud nawr? Dwi'n mynd i fynd ar rwbr, dwi'n cael gwared o'r ceg. Ac y tro yma, dwi'n mynd i wneud y ceg ar gau. Ac dwi'n mynd i wneud yn, beth oedd e, 14 fan hyn to, bydd y ceg ar gau fan hyn. A fi'n mynd i wneud Sion Corn yn gwenu. Okay? Nawr, chi'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng y ddau. Ac nawr, achos wedi creu'r ail state, chi'n gallu gweld lawr fan hyn, mae bwtwm chwarae i gael. So, mynd i gwasgu'r bwtwm chwarae ac chi'n gallu gweld bod Sion Corn yn siarad. Nawr, os mae hwnna nawr yn rhy araf, chi'n gallu cyflymu fe lan trwy newid yr rhifau fan hyn. So, os fi'n newid y rhifau fan hyn i 10, ac wedyn newid y rhif fan hyn hefyd i 10, chi'n gallu gweld nawr, os fi'n gwasgu chwarae, mae e'n mynd yn fwy cyflym. Nawr, beth ni wedi bod yn gwneud ar hyn o bryd ydy creu 2 state sydd yn tebyg a newid nhw. Beth dwi'n gallu gwneud hefyd yw creu state gwag, add state. A chi'n gweld nawr, mae state gwag gyda fi fan hyn, ac os ni'n chwarae hwnna, nawr, falle dydyn ni ddim eisiau y state yna mewn, ond dwi wedi dangos i chi sut i'n gwneud e. Beth dwi'n gallu gwneud hefyd yw delay y state. So, bwtwm dde a gwasgu delay. So, yn y fideo yma, dwi wedi dangos i chi sut i creu states a sut i creu animeiddiad syml iawn. Wrth gwrs, dyw 2 state siŵr fod ddim yn animeiddiad safonol iawn o gwbl, achos mae angen ni cael yn rhoi llawen, blwyddyn newydd dda, ac hefyd y dyrnod i chi'n dechrau nôl mis Medi. So bydd angen chi creu fwy o states na hyn.